Sabdabala matur pangraos. Risampun wiakti dané Sabdapalon katitah olih Ida Sang Prabu Brawijaya. Wih, dadi dané matur pangraos mantuka ring murdan jagaté. Cutet titiang nénten ngiring. Agung, sapatitah Palungguh Iratu mantuka ring déwék titiang. Cutet. Titiang puniki sampun wiakti ajeg ring padéwékan. Titiang ten ngiring kadi titah Iratuné mantuka ring déwék titiang. Nah. Jagi magantos agama. Bilih raris manut kadi titah Iratu, titiang sinami pinaka pangapit Iratu, mangda sida magentos agama. Ampura. Cutet titiang nénten sida wiakti ngiring kadi titah Iratu. Sawiréh titiang puniki. Napi ké makawinan? Duaning titiang sampun wiakti subakti ring leluhur-leluhur titiangé, ten sida malih titiang pacang kesah ring titah leluhur titiang, kantun wiakti titiang subakti mantuk ring leluhur titiang. Aduh. Ratu aning Dang Hyang Sajawi. Durung. Titiang puniki boya ké wénten tios wantah pinaka sesepuh iring-iring jagat, ngénterang né mawasta agama Siwa Buddhané, né sampun kawarisin olih wiakti leluhur titiang né pinaka Betara kawitan titiang. Arep ngemban anak putu. Titiang kawiakti misadia ring sajeroning ngemban agama Siwa Buddhané. Kapungkuran wénten sentanan titiang, wénten pianak, wénten putu, wénten kelab, kompiang muang kalewaran titiangé kapungkur wenang. Titiang kawiakti pacang ngicénin ipun pawarah-warah pamargin agama Siwa Buddhané puniki. Oh, nika taler saketahing para ratu, saketahing para ngawaserat Iriki ring tanah Jawi. Titiang misadia midabdabin niki mawasta agama Siwa Buddha. Minab sampun titah kawi. Kémaon ampurayang sané mangkin. Menawi Ida puniki Ratu Agung, sampun pangendan Ida Sang Hyang Widi Wasa, déwék titiangé ngiring kadi singgih iratu pinaka murdan jagat. Sang Prabu sareng titiang. Ampurayang, wiakti déwék titiang duang. Menawi tuwit mangkin Titiang tan sida malih ngiring kadi pamargin Iratu. Iratu ayaka angagem agama Rasul. Punika taler titiang tan sida malih pacang pasah. Pamargin titiang ngagem agama Siwa Buddha. Menawi sampun panemayan titiang kesah ring Iratu.